Ахьмад, лургуй, мягкая стоит. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. إلا الله. أن محمدا رسول الله. أستغفر الله. Къуръан гуллур ва тӀа, хьакхо дел тӀа, кхалсаг каро дац. Е кур хьадела. أستغفر الله. صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم аьлча, вай Ишкарга, мажа, гонахьа дӀаэтта. لا إله إلا الله оалаш яьккхача, Даьла еза йоаккхача цӀерах даьнна, пайхамара дезаш салаватах даьнна, шахӀадат доаладарах, أستغفر الله оалаш Даьлага гешт дехарах, яьча Ӏамалах, Ӏибадатах Дала вӀашагӀтехаденна мел, عليه الصلاة والسلام. Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна, хьалха Даьла Элча хинна волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара беллалаш. Дала къайле гуча а тоае цун вай устаза Илсхан-Юртарча Хьажийна. Даьла Элчан вай устаза Хьажийна тара волва. Царна тӀехьа болча цӀенача шайхашта, овлияашта, тӀарикъаташта, меттала устазашта. Даьла ший долча, Даьла Элчан вай устаза Илсхан-Юртарча Хьажийна тара волва. Укх вай бусалба дина Мадината беллалаш. Оаш даларата оаха делла, беллалаш, укх Мадината оаша. Бале еле, бале яр, Ӏаспа еле, Ӏаспа яр. Балийча, Ӏаспийча, еце дарже лакхъяьккхе, мулке совъяьккхе. Я АллахӀ, Веза Даьла, Хьа шоашта болаш бола Элчан шапаӀат, устаз даггара Къуръан иман. Шийх укх Мадината ГӀийбата хӀама дола саг я. Кхоана ара араяьнна, цхьан улица тӀа цхьан сага цӀавоссаш яц, кхалнаха, лоалахо ве, ший коа юкъе гӀийбат де бӀарга дезаш яц. Керда адам цох хӀама дезаш яц. Аьла саг я цох. Ӏимер саг я. Тхоца дика хинна саг я. МаьркӀажа дика хинна саг я. ЛаьцӀара дика хинна саг я.